Parisolahné ibe suba mia sing nyandang tuutang. Apang tusing disubané mabogolan, mara makamen di sunduk utawi maselselan. Suba mia bani korupsi dugas magaé di bank plat merah ané beroperasi di Kuta. Ulian ento banké rugi kanti 1 miliar rupiah. Jani Kejari Badung suba ngebogolang Subamia apang mempertanggungjawabkan ulahné. Kejari Badung Ketut Maha Agung nuturang, uli hasil penyelidikan, Subamia menyalahgunakan SOP Kredit Usaha Rakyat atau KUR. Selain ento, Subamia memaling misi menggelapkan agunan kredit sejak tahun 2013 ngantos tahun 2017. Total kerugiannya sampai 1 miliar rupiah. Kami, Kejaksaan Negeri Badung, dalam hal ini Bidang Tindak Pidana Khusus, telah melakukan hari ini melakukan penahanan terhadap tersangka IBGS atas dugaan tindak pidana korupsi pada BUMN di wilayah Badung. Dan hari ini dilakukan penahanan untuk 20 hari ke depan, pemberian kredit topengan dan tempilan pada kredit debitur, pemakaian secara angsuran kredit debitur, penggelapan agunan kredit debitur dengan modus operandi melakukan penyalahgunaan SOP kredit usaha rakyat dengan nilai total kerugian kurang lebih 1 miliar. Jani kasusné Subamia suba menék ke tahap penyidikan. Né ulian keterangan saksi-saksi ané kaukina tekén Kejaksaan Badungé. Sampai akhirné dugas hari Jumat 26 Februari 2021, tim jaksa penyidik suba netapang Subamia dadi tersangka. Pas periksana kén kejariné, tersangka dampingina tekén penasihat hukumné dari Kayana Law Office. Setondén ajaka ke LP Kerobokan, Subamia suba suud marapid antigen. Hasilné negatif. Ulian ulahné, Subamia kajet ajak pasal 2 ayat 1, pasal 3, pasal 8, junto pasal 18 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, junto pasal 6 KUHP. Tim Liputan Bali Express ngelaporang.